Jangan lupa like, komen, dan subscribe PSHT Balikpapan. PSHT. Jaya, jaya, jaya. Dia pernah memenangkan mengikuti ajang U2SN, juara satu tingkat provinsi. provinsi.